Түмүккэ спорт сонунуттан ох саанан ытыыга республикаҕа бастыыр иһин күрэхтэһии Дохсун спорт комплексыгар ыытылынна. Манна улахан дьоҥҥо уонна оҕолорго 17 хамаанда күөн көрүстэ. Уйбаан Уйгуров репортаһыгар. Сахабыт сиригэр ох саанан ытыыны төрүттээбит, саҕалаабыт киһибит Павел Михайлович Стасов кыыһа Анна Павловна сиэнэ Павел, күтүөтэ Михаил Валерьевич Хаҥалас улууһун хамаандатын сүрүн күүһүнэн буолаллар. Дьахталларга үс участник кыттыыны ылла. Адъютантова Сардана, иккис курс ЕГСХ филиала, ДЮСШ воспитаннига уонна Ахменова Айгуль, онус кылаас, Покровскай оскуола иккис нүөмэрдээх оскуолата уонна бэйэм кытынным. Команда дьахталларга үһүс миэстэ буоллубут. Онно буоллаҕына микс диэн эмиэ саҥа нововведение баар, бу хастаһыл буолла. Онно биир эр киһи кыттар, уонна биир дьахтар. Онтон бу уолбун кытта күрэхтэһэн үһүс миэстэ буоллубут. Онтон соответственно кыргыттары эмиэ үһүс миэстэ буоллубут. Эр дьон күрэхтэһиитигэр классическай ытыыга Михаил Симошин бастаата. Манна миэстэлэспит уолаттар биир тэҥ саастаах республикабыт үүнэн иһэр кэскиллээх спортсменнарынан буолаллар. Миигин кытта Симошин Михаил диэн уол баар. Мин бииргэ үөрэммит табаарыһым уонна Федоров Айаал диэн. Кини бастакы курс үөрэнээччитэ уонна эмиэ кыра эрдэхпиттэн бииргэ сылдьааччыбыт. Кини ити наар үһүөн бииргэ дааччыбыт, бииргэ сылдьабыт, бэйэ-бэйэбитин көмөлөһөммүт аҕаммыт сылдьар буолабыт. Павел бу күрэхтэһиигэ улахан дьоҥҥо иккис миэстэҕэ тахсар иһитистэ уонна Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдэ. Онтон быйыл буллаҕына инник сүдү былааннаатылар. Эрдэ соҕус баран антах за неделю тиийэн буолар иһитигэр миэстэбитин буламмыт адаптация баран дьарыктанан онно сразу с 1 февраля первенство России аҕалынар Кубок России уонна чемпионат России. Онно кинилэр бу Павеллаах онно ти үс уол сборная киирбит уолаттар атын даҕаны спортсменнар бу Саха сиригэр баар Россия сборная кандидаттар бары үс күрэхтэһиигэ барыта кыттыахтаахтар. Саҥа үүммүт сылга ити курдук күрэхтэһиилэр саҕаланнылар. Ох саанан ытыыга бигэ уйулҕа, кытаанах санаа, тулхадыйбат тулуур, кыайыыга дьулуур, кыраҕа харах ирдэнэр спордун биир көрүҥүнэн буолар. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тарааһап, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа.